Сахасыра информационный берени көрегот эфирге Оксана Устинова лилибин бучаска. Жукускай корот осколаларгар карантин олуньо ахсыз күнігердері ухатылынна. Саха телевиднетнігінен төрттәммет икуте сүрбет түет канал үлелебді бир сыла. Күңіл тұстуға андойды кубагы ыдыларынан триумф спорт кейне үрмеңге сабылынна. Туму жан жахах ырытоғар абакка жокускай корот осколаларгар. Карантин олуньо ахсыз күнігердері ухатылынна. Кин корот жахалтата хетінерерінен эпидборогу кухары білгінді үрдік. Мана билетан аттаққа ғылжыбы джон 92 бірғаны грейбі тары бұхыл батақ. Оттон уопсай дойдүрнен ұлаққа сақа сара жаңнан ғылжыға ме. Инекі көңе хаджар. Отон горной лугар сибини грибин виру хатарганна. Бүгүнгө анализ түмүгүнөн 11 киши ылжыбыта билинне. Мани Сергей Бержигестеакка аспыт 4 күн хигер 15 олоктоак жаңнан балыгага тиярытта. Онан анал хамыгы юлус кенигер Кировской мытах нахилектергер олуньо 60 күнүгөр дери бары үйөрагы эби жарыктар токтотту. Горный лугар бехис неделе хагаланыгыттан эпик барокпут 2 төгүл үрдән турар. Үстертін алталары гар, оны хәттелертін 14-тері үрлі хастағы олар в основном мәджалар. Бүгінгі күнгі анализ түмігінен 11 кейеқі H1N1 вирус гриппа штамма бұлылуына. Нарока олын тұқай бұд свиной гриптен білер. 2009 сылтан бейеқі бұл Россияға эти штам бар. Бұйылғы прививочный кампанияға тұттылы бұд вакцина, именно бұл штам кейрі әдер ол вакцинаға, олген ұлғаның долгуер бірчейіне ғуқ. Бүгінгіттен дойдүрінен кекке федеральный сокон күйігер керді, саңғылар елар ұлық қанлық егетін тарияллары бұдыңынан келер сөзі көкірін. Үйімбіт олыңы ұйттан дойды үрдінен социалай төлебір ұлаатты. Үрдейін аспытсылағы инфляциядан сеттірен түйет сылы үз бірхуынға тенгінер. Олы бетір федеральный қағанаттан үбіленер, оғылық жекергеттерге ұсылбиялар, Чернобыль сақылығыр әмсағаләбіттерге, оны байырнай сұныс балақтырға аналар компенсация әбірінді. Өссі бір ұлар үйі соқуыны арғатшылығыр, итені бұғыр сұлыспа бітерәндерігер сығыннақ. Аны бүгінтен сағылан келер пенсияларын сұғыя мир картынан ұлар болуқтыра. Тұстақ реформа 2-тігінші сүйірбе сылға түміктен еқтеяқ. Маны тенге бұйттан сұрдатар көрдірір әгеған ұлыған қардығы оңғылдар. Ол күрдің олыңы 11 күніттен Россия сәтті регионы цифровой телевидениеға көйіға. Маңнайғы қарғатшыларынан Магадан, Пенза, Тула, Ульяновскай, Ярославскай обаластыр оны Чешня республиката болуқтыра. Онтың программа 2-тігінаға мұсыстыр 15 күнітті. Оны тағынан олыңы маңдагы күніттен кәкке ұлары нотариустар үлелерін тарияр. Кенілер Росреестерге тұстақ сибденелері электронной көріңінен аны бір күнігер түйіректе ақтыр. Әме бүгінгіттен ұматық сыны түрдәді. Ол күрдік Саха Нефтегаз бұд компания 1 литр дизеліне ұматық ең сынаны үс аңар салқобайынан үрдетті. Әте алта бұрғынға тәңнәхән республика кейін өттігір 6-10 салқобай сәттуан қатшы болла, отын соғырор ойынырға 5 аңағы салқобай сүрбе қатшыға тәңнесті. Компания бұйырдәхін тердәтші сынаны ұларып бұта болла. Оңғырын тағарайчылар дизеліне ұматығы 12 салқобайынан көтіқтілерден етінерер. Британ әттаққа компания ұй анара түгірері сынаны үрдетін тұрар. Правительство отчетын бұға фергі көдір оқтыр. Олыңы кез күнігер бейге кампания бұтығар тәтем ражияға онына екөте сүрбет түйет қаналған бастан республика правительствотын отчета аға сәфирнің өбарыға. Правительство бірістәтілі халайчылағы министердер кабинеттіра аспытсылағы социальны экономической сайды сүрін түміктерін етінлерияға ол кәнден әхеленіне ұйыты тұйыр құрыйдуға. Трансляция жокуыскай бреметнен хасырды 11 частан сағаланы антон олыңы 400 күніттен правительство отчета ұлыстарынан өлеға. Мир бастықынан алдан бүлі сұнтар онына ұсалдан ұлыстар. Эфирге бір сыл. Бүгін Саха телевидениетінен түріктенбет екуте сүрбет түйет информационный канал үлләрді бір сыла. Канал төгірік Сукка Бұстала Суох Республика аттынағы регионнар таз дойдулар сонынырын төмен тағарыр. Корреспондентті республика қая бағар мұннығыттан бұға себе әскі тақсан туық болы тұрарын, местететтен тұта кәпсір қақтанылыр.
Онын билеген сонун сойбокко ан бастакынан икүдө сүрбөт түйөт каналынын өсүрдүлөр. Күнгө 12 информационный бери этенне спорт, экономика, быгылан рубрикалары таксар, хасыр даңы анал эфирдер, тогоостак интервьюлар онна хаски хаксын бир частах күн түмүк сонундар көстөр. Мен сергөрү билерге день за днём неделе түмүгүн ырытар анал бери документальный кинелер болгон тогоожаллар. Работаем над собой, мы стараемся развиваться, смотреть наши упущения, чтобы завоевывать телевизионную аудиторию. Ну и в перспективе, конечно, мы постепенно будем уходить и осваивать другие пути распространения нашего контента. В первую очередь это интернет. Не надо забывать, что с мультиплексом у нас пока большие вопросы, но тем не менее спрос есть. В принципе, объем работы у нас есть, мы понимаем, и будем в ближайшие полгода уходить в сеть, чтобы не только мы были в кабельном вещании, но и, собственно, для тех, кто сидит в интернете. Үлеті ғоғджон бейі жылат интернетлергер социальный хантыра кулахан көмелеуқ нюрбатағы ұстыр бөлік бөт, ақанан әлегер ұлжытады. Кыс оғыны күрірдіғаттан жеғы оққасыстағас естенлері байыры сатыргыны ети үті өгес. Ақанан әлегер оларыр бір ғолы қайдария ира торықава ететтен байырғы өремет. Кенеке бұсы білер жарығы әбі дұқот келлерінергер көмә бол бұд. Жарығымден байы, онна бұ оғыру аннан сұтағынан жарықтына бұн. Байы бұн, осколы ғағаттан ғағала абдым бұ. Осколы ғаджан байып бұлатым бұ жар бұ. Антан қаяғын қаяғымын бұ. Бірің әңгізіл байы бұ, байы бұн бұрық бап бұ. Антан сұтағынан ғаңаға өрімдім бұ, қатұрттағыты. Онна бұ, еңнар әскергерлері ұңыры бұ. Анық білгелері байы бұ, бұ іште. Бұ, хас көттігерген бұ, оғылыр көмінлік мұтчашынай тұқтыр байы. Бұ күхін үлеті соқылыры ғедер кеге қасыцианы контрактының өйі білілан бей жылытын сағыладен сөбелі әбіттер. Оның ира торы қава документларын кемегер тұттыран социалның контрактының субсидиялан. Байыр екі фантуралақ шилвер риттен фирма мастынатын. Ағығын 5 тәнінші 5 мәк сол көвег атлас бұд. Орды бұд қарчытығар байыр материалын сабын қатшым бұд. Үйайы кейрәмін өтчөтті бұна ға. Тұғығыңыр бұп бұн бастан, ол қатшы бар атылас бұп бұн барытын, тұқтырын, чектарын барытын қаям бұн, антан ұжы білген. Атылағын қатшытын бітер бүдім, антын барытын өтчөттан бітер бүдім, антан ұжы білген бұ байын тағар бұд, оңа құтар бұнда қоуды деген қатшытын келерім. Бұ маннык тұру араған әп, бұ маннык барытын компьютерін маннык қаяғын бер аған, оны бәрі хуға маннык. Бұ байды маннык тұрдың келерім. Түйесіргер маннык үлес оқтен олар бөкку әдерден социалның контрактының өкеме ұлан сөбілер жарықтарын сайынларан кәнеке иден ұстын дұхот келлерін еқтірін сөп. Күннен тоны бараван сайымынаф Эдуард Василиев, Сахат Гевидинеті, Нюрба. Оны ғысылы хеге республикаға сыспай селі ақсаны бейхен бер түхін жаттан тақсағат еді. Тұқ айыстываты министерстві тәхетінер бүтінен 90-й маңнайғы күнігер, сақат сірігер сылғы ақсаны сүйсет туын ағыс түхінча 600 сүрбөз бұл бұд. Олы бетір 2 түхінча сылттан сылғы ақсаны сылатал бәне әрін бәлетілдір. Оның бүйінгі күнге республика Россияға сыспай селі ақсанынан бастықы көддірілі аны білдір. Опсай өрді ақсылғыны етерге түхінча әтті үйсылғы үділелер, ол етінен ағайықсылағыта бойгеға туғанна қияқ тақсан білген государствадтан сері ұлыға база тұттуғы олыған өйе бүлін ұғылар. Амма ұлығын әміз нәхілегер арсарға атыр бұт ұлығын қоғыт импровизатор Тимофей Захаров Чәбей сүз бейін сылығардан мүттімік түр тірәхім болла. Олыңқы театры Алы бұл күн спектакілі тұрыр бұта ұлықты ақтыру сүркәқсілді. Тимофей Васильевич Захаров Чәбей тірәбіті сүз бейін сылығаран Аллах тірәхінлер республика өтігер сыл ұстата тегін бұспаққа ұтылынылар. Онтан самы ұлған тірәхін оның қоғы тірәбіт дойдудығар әміске, алғыстақ ат айқалланның ұтық ат ұрыйданның ден ұлған оның қоғыға болан аспытан. Ара сүрітті құлелік болулар. Оны құды бей сәмі ұлаған үлінен бейге ағы бұд. Бұл бәйірік кейбетер, арсарғатырдық кейбетер, бұл жа кені бүйін оңғырын тұрырды бұд. Сүйіс отыз сылығыр аналлақ, сағығыр аналлақ ұхыққа көрелі еналас құлаққан комплекс тірелі бұды. Ол комплекс бұдын бұл бүтінне нечәбе сылынан гар анаммыт бартыны саңардан деді. Оның бұл анаммыт үлі барда-барда қоракка мезетілінна. Онтын сылы түміктүр тәрәхін чәчетінен кенеге бұстапқада, алоха геройдарынан куклалар бұстапқалара, ала бұл күн бұқатырден кенеге презентацията ұтылынна. Тәрәхін самы күйтілі ақчағынан алоха театрын артыстары күттілі ақ ала бұл күн экспектакіл болла.
Бу юрулах күн ыңгырылах ылжыттарынан Тимофей Васильевич Сахаров, Чаби Аймахтара, Сеннера болулар. Улуулон хоот Хоссена Валентина Лонгенова тэрэхэн туғынан санатын манны күллэхэнна. Я бит ухын тэртэв Чаби. Унтовар мероприятияларге бардэсэн жахата атывыт. Унтахартывыт табахалах. Нашэвай тэрэхэннер болу насталар. Амманан, боратынан, онна намгы тиэхэджэппэт. Намгы болон конукар бэппэт. Бүгін үбілейді ақсылы білеті әңгі бәйлерін қылаттырын келдерсі бүйтжонға жағалта ғатыттан мақта тұллар әттілер, өйді бүннік біліқтәрі тұттардылар. Білдерін күрді үкетінші үрбе бір сылға аммаға Лохан Республикатағы олонға ғығы ғытылы ақтақ. Онын бұтыр әңгір аны сатыру кабинан болар ғыққа күштәқ білімлені сағылағынан болалар. Тамар Сметанина, Михаил Мшаны, филиал өткен, Сұхат телевидениеті амма. Триумф спорт білімнені кенер өміңе қабылдар. Үлі құлдың тұтар егедері барыға. Өмің көңіл тұстуға андай дұқу бағы боларынан ұтылар әбекке манияғы үхіс мәндемені сүйрер дарошқаны гастиницының ұрықтыра. Санаттақы құлдың тұтар өм бәхес күнігер жүкөзгеге бәдін күрақтахеге ағыз дұйдуттан үс-үстен тақсы кейкәдер көтілдер. Кубак бірейін фондата 7 миллион керенгі сол көбайгетін нәр. Отан аспыт күннерге Россия көңіл тұстуға федерацияның бірісті бітелдері кәлін, күріқтәхеге білімнен еқайдан бара тұрарын білістілер, сөйбе ама берділер сихили Бағалай Пасельскай кәпсир. Россия спортивная тұстуға федерациятын бөліғі аңдайды көңіл тұстуға кубағар кәлір, өлдеттері, бөғістері, судьялары, қамандылар бересі бителдерін көстергі, транспорының қатшиыны, итені, күріқтегі етілдір Триумф спорт комплекс түгі білімні ақтарын терген көрділер еттілер, спортсменнер бары бейірге Триумфқа түгелілер, ағылылар оны дүттен күріқтегілер. Оның бары түнін әргетші табығаста ұсыловия тәрілі. Ордук сериен күрәхтеге итилдер мисете ким каннолур уктагы оформление вотунан сыддаты итиннери вилхиннери хасистовата акустика абиека кутохуг булутун териба простора болгомтого туддулар. Дойду тустуга федерациятын салаячыта Александр Деревянко онна келехел дебут федерация бересте бителдере белемнени жолер хамыларынан астымынтарын билдедилер. Нет проблем абсолютно. Вопрос вот правильно Влад сказал с пересечения потоков. Ну, на экране появляется фотография зоны допуска. Все, фотографию сверил. Если это копия аккредитации с чужой фотографией, соответственно, сразу это выявляется. Кулун тотору тотугар, андай дуагыз күстях амандалыра, күн көрсөлдерігер, бары табагастах кыяқтар, өскетілдерлер. Бағалай Пасельскай, Саха телевидениеті, Джокускай. Бұл частағы сақалы сонымы тетеннек, бігі бербетін көтетімен, көрсөк қадері.